En Espagne, le parti anti-austérité Podemos de Pablo Iglesias risque fort dimanche de dépasser le vieux parti socialiste du PSOE. Le jeune leader de 37 ans, que les électeurs surnomment queue de cheval, El Coletas, s'est allié aux anciens communistes et les sondages donnent son parti en deuxième place des élections législatives de dimanche. Nous sommes à deux doigts de passer devant le Parti populaire aux élections, dit-il. Ils sont très inquiets de ce que ça implique. Comme aux dernières élections de décembre, le Parti populaire est emmené par le Premier ministre sortant, Mariano Rajoy. Et cette fois encore, le PP devrait sortir en première place et sans majorité absolue. À quelques jours du scrutin, Mariano Rajoy regrette que les socialistes excluent par principe de gouverner avec le PP. Le refus de négocier est la preuve de la faiblesse de celui qui n'ose pas parler et trouver un accord avec celui qui lui fait face et qui est différent. À la tête du Parti socialiste, Pedro Sánchez non seulement refuse une alliance de gouvernement avec le PP, mais ne veut pas non plus soutenir Podemos, à qui il reproche d'avoir promis aux Catalans un référendum d'autodétermination. De leur côté, les libéraux de Ciudadanos se voient déjà faiseurs de roi et le leader du parti, Albert Rivera, n'exclut pas une alliance avec les uns ou les autres et fait valoir que son parti en a déjà l'expérience au niveau local. C'est faute d'un accord pour former une majorité à l'issue des dernières législatives du 15 décembre dernier que les élections se tiennent ce dimanche. En 6 mois, le rapport de force a changé et pour la première fois depuis la mort de Franco, les socialistes espagnols pourraient être relégués à la 3e place de l'échiquier politique du pays.